Witam ponownie i dziękuję Bogu za kolejną okazję, jaką mam, żeby tutaj stać przed kamerą i dzielić się Słowem Bożym z Wami. Dla każdego, który bierze czas, aby słuchać tego, serdecznie witam. Zachęcam do pytania, do komentarzy, do pisania do nas. Jeżeli macie takie prywatne po prostu objawienia albo zmartwienia lub rzeczy, które chcecie po prostu, żebym wyjaśnił, to zachęcam, byście pisali do naszego e-maila. To jest nccpoland01@gmail.com. Na naszej stronie na Facebooku można to spokojnie znaleźć w naszych po prostu danych jako Kościół. Jeszcze raz naprawdę zapraszam serdecznie i cieszę się bardzo za każdą możliwość, jaką daje nam Bóg, żebyśmy mogli dzielić się Słowem. Tak jak zawsze mówię, to przywilej. To jest ogromny przywilej, aby siedzieć przy Słowie, karmić się Słowem, doświadczać Boga na co dzień. Bo ten, który żyje z Nim, nie jest tylko zwykłym człowiekiem. To jest człowiek, który jest z Bogiem. A ktokolwiek jest z Bogiem, już nie jest zwykłym człowiekiem. On jest Synem Bożym i ma nie tylko to naturalną tożsamość człowieka, ale również ma naturę Bożą po prostu w sobie. Dlatego Słowo Boże jest bardzo istotne. Im więcej czytamy, im więcej studujemy, to tym lepiej się karmimy. I dla każdego, który ma to dobry zwyczaj, aby sprawdzać Słowo, które nawet ogląda na internet albo słucha gdziekolwiek, sprawdza to po prostu z tym, co jest, sprawdza to na podstawie Biblii, to zachęcam, byście to robili dalej i dalej. Więc każdy rodzaj pytania, które macie, nie mówię, że mam odpowiedzi na wszystko, bo wiecie, każdy się uczy tak naprawdę. A ja również, im więcej czytam, to tym bardziej odkrywam, to tym więcej pytań często mam. Ale cieszę się, że Słowo Boże jest źródłem, które się nie kończy. Ono jest nieskończone bogate. Więc jestem przekonany, że jeżeli nie będę miał odpowiedzi, to znajdzie się ktoś, który będzie miał na to odpowiedź. Zachęcam serdecznie, zapytajcie, pisajcie, piszcie na maila, tak jak niektórzy z Was już to robią od jakiegoś czasu i serdecznie zachęcam do kontynuowania po prostu. Dziękuję Wam bardzo z góry jeszcze raz. Będę się modlił teraz. Jestem bardzo Tobie, Ojcze, wdzięczny za kolejną okazję, jaką mam, żeby dzielić się Słowem Twoim. Jak zwykle proszę Cię o to, żebyś, Panie, mówił przeze mnie, żebyś mówił do mnie przede wszystkim. Pozwól mi, Panie, pomóc mi zrozumieć i przekazywać jak należy słowo, które mi dajesz. Tobie chwała, to wszystko jest dla Ciebie, od Ciebie, dla Ciebie i do Ciebie. Kocham Cię, Panie, oddaję Tobie chwałę w imieniu Jezusa Chrystusa. Prowadź mnie, Duchu Święty. Amen. Dzięki. Więc będziemy rozmawiać o temacie, który Bóg dał nam ostatnio w niedzielę. Temat to jest nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Nie poddawaj się na podstawie historii kilka osób. Nie będę miał dosyć dużo czasu, żeby jak na kazaniu ostatnio wszystko mówić od początku do końca, ale postaram się zatrzymać się po prostu na jednym charakterze, na jednej postaci tak naprawdę Biblii. To jest historia ślepego Bartymeusza. Zachęcam zatem, żebyśmy otworzyli sobie Ewangelię Marka, rozdział 10. Będę czytał od 10, od 46 wersetu do 52, do końca tego rozdziału. Czytam ze przykładu Biblii uspółcześniono gdańskiej. Zatem jeszcze raz, żeby to miało sens po polsku. Przepraszam, jeszcze raz mówię. Czytam z przykładu uspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Tak lepiej. Dumny z siebie czasem jestem, gdy mówię po polsku, jak coś tam mi wychodzi, to jest fajne. Ale zazwyczaj to sam, gdy słucham nawet swoich nauczeń tutaj, biorę się za głowę i mówię, człowieku, co ty tam gadałeś? Po polsku czasem to ciężko załapać, ale wiecie,
Bóg jest dobry i z tym ograniczeniem, które mam w tym języku, nadal jestem przekonany, że z tym, co ma, po prostu Bóg jest w stanie uzdrowić, przekazywać wiedzę i pomagać tyle, ile może. Jestem tylko instrumentem. No niestety, Bóg ma tylko niedoskonałości do używania, między innymi i mnie. Więc przeczytam od 46 wersetu. Biblia mówi tak. I przeszli do Jericha. A gdy on wychodził z Jericha ze swoimi uczniami oraz mnóstwem ludzi, ślepy Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze żebrząc. A słysząc, że to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. I wielu nakazywało mu milczeć, lecz on tym głośniej wołał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus zatrzymał się i kazał go zawołać. Zawołali więc ślepego i powiedzieli do niego: Ufaj, wstań, wołacie. A on zrzucił swój płaszcz, wstał i przyszedł do Jezusa. A zapytał go Jezus: Co chcesz, abym ci uczynił? Ślepiec mu odpowiedział: Mistrzu, żebym widział. A Jezus mu powiedział: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Zaraz też uzyskał wzrok i zszedł drogą za Jezusem. Uwielbiam tą historię. Jezus uzdrawia człowieka i nie mówiło mu: rozkazuję, żeby ta ślepota się skończyła, ślepota wrzucam cię z tego ciała i tak dalej. Tak, a wielu z nas robimy, ja pierwszy. Ale on po prostu powiedział mu: twoja wiara cię uzdrowiła. To oznacza, że Bartymeusz nie krzyczał jedynie z potrzeby uzdrawiania fizycznego, ale z potrzeby uzdrawiania również duchowego. Będziemy to studować tak naprawdę i objawiać powolutku, jak Duch będzie nas prowadził. Zacznijmy od samego początku. Oto Jezus, który wychodzi z miasta zwane Jericho. Szedł sobie po prostu drogą i przechodził pewnie obok ślepiego, żebrającego człowieka, który się nazywał Bartymeusz. Bartymeusz, słuchając po prostu jak ludzie chodzili, pewnie to nie było zwyczajna rzecz, bo tłum szedł za Jezusem. Dla zwykłego żebraka, który jest ślepy, wydaje mi się, że gdy zauważył, że jest tyle kroków na tej ziemi, tyle głosów, to pewnie zapytał ludziom dookoła: co się dzieje, co tam się dzieje. A ludzie mu powiedzieli: to Jezus z Nazaretu, który właśnie tędy przechodzi. A od razu stał i zaczął krzyczeć. Siostro, bracie, ten fakt, że Bartymeusz stał i zaczął krzyczeć, mówi nam bardzo wiele. Mówi nam o tym, że Jezus nie był dla niego obcy. Bo jeżeli Bartymeusz usłyszał o Jezusie po raz pierwszy dopiero, a widział, że tłumy by za nim szło i tak dalej, wziąłby mu najpierw czas, żeby zapytać, a kim on jest, dlaczego tak naprawdę tłum idzie za nim, tak naprawdę co on ma spisanego, wyjątkowego, ale tego nie robił. Kiedy tylko słyszał, że to Jezus, wstał i od razu zaczął krzyczeć. I popatrzcie, co on tak naprawdę powiedział. Krzycząc do Jezusa, werset 47 mówi nam: a słysząc, że to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wiecie, to nie wszyscy, którzy znali Jezusa, rozpoznawali Go jako syn Dawida. Nie wszyscy, tylko ci, którzy wierzyli w Jego słowo. To nam mówi, że Bartymeusz miał pewną wiedzę już Jezusa i pewną wiarę budowaną po prostu w nim już. Po to, żeby on stał i od razu wołał: synu Dawida, to było znak tego, że w nim siedziała już pewna wiara w słowo i w osobę Jezusa Chrystusa. Jezus był zapowiadanym Mesjarzem, który miał przyjść i był zapowiadany jako syn Dawid, który ma uwolnić swój lud, swojego ludu. I Bartymeusz, usłyszając pewnie, prawdopodobnie na pewno dużo historii o nim, dużo historii o jego uzdrowieniach, o jego nauczaniach i tak dalej, już zabrał pewną taką wiarę i pewną taką ufność do osoby Jezusa Chrystusa tak mocno, że gdy Jezus szedł obok niego, to mógł tylko robić jedną rzecz: złapać tą możliwość, którą Bóg mu dał, żeby uzyskać to, czego najbardziej pragnął, czyli zdrowie. Popatrzcie, Jezus Chrystus przychodzi. Nie wiem, czy on go zauważył lub nie.
pewnie w Izraelu nie był jedynym żebrakiem na drodze albo jedynym ślepym człowiekiem po prostu, który Jezus mógłby spotykać. Ale jedna rzecz mnie Bóg pokazał ostatnio, to jest to, że każdy człowiek, który w sobie, żeby był znany, schowany, cokolwiek takiego, który nosi w sobie wiarę, który naprawdę wierzy w Boga i buduje pewną taką ufność Jego słowie i pewne marzenia o Nim, przyciąga Boga do siebie. Pozwólcie, żebym to wyjaśnił. Wyobraźcie sobie Bartymeusz, który przed tym dniem słyszał o Jezusie. Słyszał wszystkich historii, po prostu o wszystkich historiach o Jezusie. I im więcej słyszy, co On czyni, kto tam, kogo tam uzdrowił, jak On naucza, rzeczy, które po prostu mówi, słyszy o tych rzeczach i nawiera pewną taką nadzieję. Bo wiecie, Jezus był niezwykłym człowiekiem. Nie tylko taki, który nauczał po to, żeby ludzie słyszeli i mieli pewne objawienia prawdy, ale On udowadniał za każdym razem, że prawdę, którą uczy, żyje i może mieć efekty fizyczne w życiu człowieka. To dlatego uzdrawiał, dokonywał różne cudy, które potwierdzały tak naprawdę Jego nauczania. Biblia nas naucza również, albo nam mówi, że gdy uczniowie później szli, żeby ewangelizować, to Bóg towarzyszył im codziennie przez dokonywanie cudów, bo potwierdzało słowo, które wychodziło z ich ust poprzez tych cudów, które wykonywały. Jezus potwierdza swoje słowo poprzez te uczynki, mocy i potęgi. Więc dla żebraka, który jest ślepy, dla którego życie pewnie zatrzymało się w pewnym miejscu, dla którego nadzieja znikła w momencie, w którym po prostu znalazł się w sytuacji, w której on był, historia Jezusa Chrystusa mogła tylko wbudować w nim pewną nadzieję. Uwielbiam to słowo, nadzieja. Wiara jest pewnością rzeczy, które oczekujemy. Inaczej mówiąc, to jest pewność rzeczy, w której mamy nadzieję. Ten, który karmi swoją nadzieję, buduje swoją wiarę. A jak karmimy nadzieję swoją? Poprzez naszego wyobrażenia. Już to kiedyś nauczałem. Mam nadzieję, że ci, którzy mają zwyczaj oglądać moje wideo, mogłyby po prostu poznawać to. Popatrzcie, ten, który żyje w nadziei, karmi swoje myślenie, widząc się po prostu czyniąc albo żyjąc w życiu, w którym składają swoją nadzieję. Pozwólcie mi to tłumaczyć. Za każdym razem, gdy nadzieja w czymś w nas się budzi, to co widzimy? Budzi się pewny taki obraz, pewny taki film, nie wiem, w głowie, w sercu, gdzie widzimy, jak wow, to słowo mnie zabije kiedyś. Po prostu buduje się pewien obraz, w którym widzimy, jak wypełnia się rzecz, w którą składamy naszą nadzieję. Wyobrażenia mają tę moc, że daje nam przeżyć rzeczy niewidoczne jeszcze, zanim one się spełniają. Bo gdy czytasz jakąś książkę i skupiasz się na tym, co jest zapisane w książce, to twoje wyobrażenie działa. Tak mocno działa, że czytając widzisz po prostu, jak te rzeczy w sobie po prostu tak żyją. Wiecie, wiara ma coś podobnego. Nadzieja ma coś podobnego, chcę powiedzieć. Gdy wierzysz w pewne słowo człowieka, nie wiem, pewnej osobie, Boga czy człowieka i tak dalej, wierzysz w kogoś, to ta wiara buduje w tobie pewną nadzieję, tak? A raczej w ogóle ta wiara rodzi się z pewnej nadziei, która wychodzi z tych słów, które ty usłyszałeś. Gdy więc ta nadzieja jest, ta nadzieja manifestuje się poprzez twoje wyobrażenie, bo im więcej widzisz, jak ta rzecz się sprawdza, jak ona bierze życie w tobie, w twoim życiu ogólnie, w twojej głowie, chcę powiedzieć, to tym mocniej
to wpływa, to buduje po prostu tą nadzieję w tobie i ta nadzieja również karmi twoją wiarę. Wyobrażenia, w które widzisz, jak spełni się Słowo Boże w twoim życiu, jest miejsce, w którym nadzieja po prostu się wzmacnia. A im więcej nadzieja w tobie jest wzmocniona, to tym bardziej wiara z tego skorzysta. Wiecie, nie ma wiary bez nadziei. Bo wiara jest pewnością rzeczy, które po prostu spodziewamy się. Bo jeżeli niczego się nie spodziewasz, to nie możesz budować wiary. Ale jak spodziewasz się czegoś konkretnie, to wtedy ta wiara się buduje. Zatem Bartymeusz, siedząc na tej drodze, żebrąc po prostu, widział się już, chodząc z Jezusem, mówiąc do Jezusa, prosząc Jezusa o uzyskaniu wzroku, widział się uzdrowionym po prostu, uzdrowionego człowieka, jako człowiek, widział się już opuszczając starego sposobu życia, zaczął życie po prostu na nowo, a im więcej budował wiarę, nie tylko w mocy Jezusa Chrystusa, ale w Jego słowo, to widział też, jak jego charakter, jego życie się przemieniało całkowicie, zanim w ogóle to wstąpiło. Tu jest niesamowite, aby wiedzieć, że zanim człowiek spotka Boga, szczerze mówiąc, i spotka moc uzdrowienia Boża, to w nim najpierw to żyje. Tak samo jak z tą kobietą, która miała kwatę przez 12 lat. Ona żyła swoje uzdrowienie, zanim spotkała Jezusa Chrystusa. Tak samo Bartymeusz również. Jestem przekonany, że tak samo było u niego. Dlatego, gdy tylko okazało się, że to Jezus przychodził obok niego, facet stał i zaczął krzyczeć. Krzyczał wiarą, krzyczał przez nadzieję, która po prostu w nim siedziała. Kochani, nadzieja jest potężną bronią, dzięki którym, albo potężnym narzędziem wiary, dzięki którym nasza wiara nie zginie. I nasze przekonanie do Słowa Bożego, do osoby Bożej po prostu nigdy się nie zmieni. Im więcej żyjemy albo karmimy nasze wyobrażenia poprzez prawdę, którą objawia nam Słowo Boże, jak żyjemy w naszym wyobrażeniu poprzez tą prawdę, to karmimy naszą wiarę, a nic nie w stanie tak naprawdę to zmienić. Wiele traci wiary dlatego, że nadzieja umiera. A gdy nadzieja umiera, to nic już tutaj nie można zrobić. Nawet Jezus niewiele po prostu może tutaj czynić. Absolutnie nic nie może czynić. Ten, który już traci nadzieję, jest to udowodnione nawet naukowo, nawet i lekarze nie mogą go uzdrowić. Bo jeżeli nie masz nadziei w sobie, to nie masz, to tak jakby iskra życia, która mogłaby się urodzić, gasła nagle. Więc jak budujesz, jak chcesz żyć w wierze, to karm twoje wyobrażenie poprzez te obrazy, w których widzisz się żyjąc poprzez to słowo, które po prostu, w które wierzysz. Jak to słowo się wypełnia, widzisz, jakie błogosławieństwa z tym są związane, jak żyjesz po prostu w tym, karmisz swoje wyobrażenie przez to, po to, żeby twoja nadzieja nigdy nie zgasła. A im mocna nadzieja, to tym potężna po prostu wiara. Więc ten człowiek, siedząc przy drodze, słysząc po prostu tym, karmił się codziennie. Karmił się, jak bardzo chcę zobaczyć tego Jezusa. Jak bardzo chciałbym Go spotykać. Jak bardzo pragnę Go poznawać. Jak bardzo chciałbym usłyszeć na żywo Jego słowo. Jak bardzo chciałbym doświadczać na własnej skórze Jego uczynki. To dlatego, gdy Jezus wszedł obok, stał po prostu, zaczął krzyczeć, Synu Dawida. Pamiętajcie, tylko ci, którzy naprawdę wierzą w Nim, mogą poznawać Go jako Syn Dawida. Więc niesamowite jest to, że Bartymeusz krzyczał, a Jezus szedł dalej. Ja się z tego śmieję, dlatego że gdy się zastanawiam nad tym po raz pierwszy, to sobie pamiętam jeszcze moje wyrażenie na twarzy, tak. Czemu, Panie? Poważnie? Ty słyszałaś pewnie, jak on mówił, a ty szedłeś po prostu dalej. To nie interesował się tym czy nim ogólnie, ale daleko ode mnie dzisiaj te myśli, dlatego że im więcej człowiek zbliża się do Boga i rozumie Jego słowo, to lepiej też rozumie, jak się zachowuje zazwyczaj. Jezus kontynuował swoją drogę, pozwalając Bartymeuszowi po prostu wyzwolić swoją wiarę. Pamiętajcie,
że biedny, ślepy i żebrący zazwyczaj się nie liczy w społeczeństwie. Jego głos się nie liczy. Gdyby chciał tak naprawdę być uzdrowiony i dotknięty przez Pana, musiałby wywalić pewne bariery wewnętrzne i zewnętrzne. Te wewnętrzne byłyby te wszystkie ograniczenia, które jego ślepota mu dała. Bo każdy ślepy czuje się jako drugi po prostu rzędu człowieka, albo trzecim, albo czwartym nawet. Każdy, który przechodzi przez pewne i kto jest świadomy, oczywiście, świadomy swojego fizycznego albo umysłowego jeszcze raz powiem to. Każdy, kto jest świadomy swojej fizycznej lub umysłowej niepełnosprawności, czuje się naprawdę zredukowany troszeczkę, jakby mniejszy niż normalny człowiek. I to jest normalne, to jest naturalne. Tacy jesteśmy stworzeni, takie uczucia i emocje są naturalne. Ten żebrak również musiał przechodzić walkę. Po prostu przechodzić przez walkę w sobie, po to, żeby jego głos mógł się liczyć. Popatrzcie, jak ludzie zareagowali. Jak zaczął krzyczeć po prostu, nikt go nie zachęcał na początku. Każdy chciał go wyciszyć. Dlaczego? Bo pewnie Bartymeusz przeszkadzał im, gdy mówił, bo każdy patrzy na większość ludzi patrzy na takiego człowieka zazwyczaj po prostu z taką, wiecie, z takim dystansem. Każdy się wywyższa troszeczkę nad takim człowiekiem. Więc Bartymeusz musiał po prostu włamać tą barierę po to, żeby móc krzyczeć do Jezusa Chrystusa przy tych ludzi. Tak samo jak ta kobieta, która miała ten kwotok, musiał przebijać się poprzez bariery społeczne po to, żeby iść do Jezusa Chrystusa. Tak samo i również Bartymeusz. Poza tym, że musiał walczyć ze sobą po to, żeby móc mówić, uwolnić tak naprawdę swoją wiarę, bo to nie jest łatwe pokazywać tak naprawdę swoją wiarę ludziom. Każdy, który szczerze wierzy i kto jest otoczony przez takie wrogowskie otoczenie, wie o czym mówię. To nie jest łatwe zawsze, raczej to nie jest zazwyczaj, więc Bartymeusz musiał również, jak to się mówi, walczyć i z zewnętrznymi barierami. Ludzie zaczęli po prostu go uciszyć. Nie mów, cicho, przeszkadzasz nam, nie słyszymy, co on tam mówi, co ty gadasz? No, idź daleko stąd, bo śmierdzisz, jak ty brudny taki, myślisz, że on będzie miał na ciebie czas i tak dalej. I każdy starał się po prostu go uciszyć. Oczywiście, że żebrak siedzący przez cały dzień po prostu w pełnym miejscu przy drodze zazwyczaj na ulicy śmierdział. To nie było coś przyjemnego do patrzenia albo do słuchania. Każdy, kto przychodził przez niego, musiał tak naprawdę robić taki wielki łuk, żeby unikać ten zapach. Jest to możliwe. Możliwe, że jego szata, którą nosił, po prostu była taka brudna, taka zniszczona, taka śmierdząca, że z daleka można to czuć. Wiecie, gdy byłem w swoim kraju, to tak naprawdę nie poznałem bezdomności tak mocno jak tu w Polsce. Dopiero tu w Polsce, w Łodzi konkretnie zauważyłem, jak bezdomność wygląda. I często jest to, że ja spotykam się bezdomnego, który nie dba o siebie, to z daleka już można wiedzieć, że ten człowiek po prostu jest bezdomny poprzez zapach, który z niego po prostu wychodzi. A nie jest to więc małą barierą do przekonania, do przebicia przez żebrak, u którego wiara dopiero objawia się, ale on musiał to pokonać. Ludzie starali się go uciszyć, ale on jeszcze mocniej gadał. Jeszcze mocniej po prostu krzyczał. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że twoje słabości nie mają możliwości, nie mają prawa ciebie ograniczać. Twoje ograniczenia fizyczne czy umysłowe nie mają prawa ciebie zatrzymać. Nie zatrzymaj się dlatego, że czujesz po prostu wrogość innych dookoła siebie. Nie poddawaj się, gdy widzisz w sobie pewne takie limity, które ciężko po prostu przebić. Bo wiesz co? One mogą być dla ciebie ograniczeniem i pewnym limitem, ale dla Boga nie są. Dla Pana Boga nie ma żadnego ograniczenia, jeżeli szczerze otwierasz się na Niego. Więc jak tylko masz ochotę doświadczyć Jezusa Chrystusa w pewnej kwestii,
cokolwiek by się wydarzyło w twoim życiu, cokolwiek przeciwko tobie byłoby w tej własnej kwestii, to krzycz głośniej, tak jak Bartymeusz. Krzycz jeszcze głośniej. Cokolwiek by ty mówił cicho, przestań, przeskazać nam i tak dalej, to ty po prostu objawiaj twoją wiarę jeszcze mocniej. Krzycz jeszcze mocniej. Uwierz jeszcze mocniej i potężniej jeszcze nadążaj za tym, co po prostu wiesz, że jest to prawdziwe i dobre dla Boga. Więc ktokolwiek nosi pewną nadzieję w swoim sercu, nie wiem, masz nadzieję na dziecko, masz nadzieję na małżeństwo, masz nadzieję na zdawanie studiów, masz nadzieję na dobrą pracę, masz nadzieję na cokolwiek, czyli mówiąc z tych obietnic, które Bóg daje nam ze swojego słowa, ale otoczenie nie pozwala tobie tak naprawdę wierzyć, że to jest możliwe lub pewnie wewnętrzne ograniczenia, twoje słabości, twoje różne błędy, które popełniasz, po prostu są dla ciebie bardzo częstym wyzwaniem. Nie zatrzymuj się, nie poddawaj się. Te ograniczenia nie są ograniczeniami Bożymi, tylko twoimi. Więc uwierz, że jeżeli będziesz walczył, jeżeli będziesz pozwalał, aby twoja wiara wygrywała po prostu nad tymi rzeczami, to po prostu wyraźnie oddasz Bogu możliwość, aby zadziałało w twoim życiu. Mówiłem to i będę powtarzać. Wątpliwości i niedowiarstwa są trucizną dla wiary. Nie pozwól, aby twoje ograniczenia budowały w tobie niewłaściwe po prostu uczucia, które mają na celu, czyli te niedowiarstwa i te wątpliwości, które mają na celu zabijać po prostu, albo zabić twoją wiarę i twoją pewność, którą masz w Panu. Cokolwiek by się wydarzyło, nie poddawaj się. Dąż dalej w to, co wierzysz, w to, co Bóg daje tobie, w to, co Bóg ci okazał, objawił, w to, co Bóg ci powiedział. Nie poddawaj się, idź dalej. Krzycz głośniej jak Bartymeusz. Bartymeusz zatem zaczął krzyczeć jeszcze głośniej, gdy ludzie mówili. Jeszcze głośniej musiał, bo on musiał pokonać siebie i innych, aby jego wiara była tak mocna, aby przyciągać całkowicie uwagę Pana Boga. Jezusa Chrystusa w się drodze. Co chcę powiedzieć przez to? Czy Jezus Chrystus tylko oczekuje, żeby twoja wiara była wielka jak góra? Nie, bo on często mówi, że wystarczy taką malutką i ona już jest dość potężna po to, żeby zmienić świat. Nie o to mi chodzi, żeby wiara była taka mocna jak góra. Chodzi mi po prostu o to, żeby wiara była o wiele głośniejsza niż wątpliwości w tobie. Wiecie, jeżeli wątpliwości zagłuszają głos swojej wiary, to ta wiara, szczerze mówiąc, nie ma mocy. Ona wcale nie istnieje tak naprawdę. Ale jak ona przewyższa choćby troszeczkę wątpliwości i niedowiarstwa, dopiero ta wiara ma moc przyciągać do siebie spełnienia Słowa Bożego, w które po prostu ty wierzysz. Zatem im więcej krzyczał, to tym bardziej się wracało na siebie uwagę Jezusa Chrystusa, który w pewnym momencie zatrzymał się. Czytajmy to dalej w wersecie 49. Wtedy Jezus zatrzymał się i kazał go zawołać. Zawołali więc ślepego, powiedzieli do niego: ufaj, wstań, wołacie. Ostatnio rozmawiałem o tym fragmencie z pewną taką siostrą, która mi powiedziała, że pewnie Jezus wysłał swoich uczniów do niego. Jest to możliwe, nie mówię, że nie, bo Biblia nam nie mówi, jak on do Jezusa trafił. Ale myślę, że raczej Jezus, wołając, żeby go przeprowadzali, mówili do tych, którzy byli blisko niego. I ci sami, którzy uciszyli go, moim zdaniem, to są ci, którzy po prostu pozwalali mu w końcu iść. Wiecie, co to oznacza? Dlatego, że wiara, gdy trzyma uwagę, albo gdy bierze, albo jak tu się mówi poprawnie, Panie pomóż mi, gdy twoja wiara już łapie uwagę Pana Boga, to szczerze mówiąc, ci ludzie, którzy są dookoła, którzy obserwują Ciebie, widzą, że Bóg tak naprawdę zaczyna się Tobą interesować, to też są dotknięci przez tą historię. Bo pamiętaj, że wiara, którą wykazujesz, nie tylko działa na Ciebie jako człowiek wiary, ale również na Twojego otoczenia, która wie, jaką walkę po prostu toczysz przez tą wiarę. I cokolwiek Bóg by zaczął po prostu robić, Jego uwaga, Jego słowo i cokolwiek Jego zmiany, które zaczyna wprowadzać, będą mieć efekty po prostu w ich życiu. I oni będą mogli również opowiadać po prostu na to inaczej. Nawet jeżeli ci ograniczeni, będą mogli Cię uszanować troszeczkę. Więc ci sami ludzie go po prostu zachęcali potem, żeby stał i przyszedł tam. Popatrzcie, co Bartymeusz zrobił. Werset 50. A on zrzucił swój płaszcz, wstał i przyszedł do Jezusa. Wiecie, co to oznacza?
to jest symboliczny znak. Bartymeusz rzucił swój płaszcz. Ten płaszcz, który tak naprawdę reprezentował jego stare życie. Ten płaszcz, który reprezentował jego starą naturę, jego starą osobę. Ten płaszcz, który reprezentował tym, kim on był. Z daleka można było rozpoznawać go, gdy nosił swój płaszcz po to, żeby iść żebrak. Z daleka, albo z zapachów można było wiedzieć, o, tam idzie już Bartymeusz, najlepiej po prostu czekać od niego. Bo zaraz albo jego zapach mnie zabije, albo on będzie pytał po prostu o pieniądze. I tak dalej. Płaszcz mu się po prostu poznawać z daleka. Wiecie, płaszcz jest symbolem po prostu życia. Tożsamości. Pamiętajcie rzeczy, które dostał syn marnotrawnego, gdy wrócił do domu. Płaszcz było jedno z tych rzeczy. Gdy Bóg po prostu daje nam nową naturę, to daje nam duchowy po prostu płaszcz, na którym my się krywamy. I to jest takie nowe ubranie, nowa tożsamość po prostu przez którą nasze życie zaczyna po prostu się budować. Więc opuszczając swój płaszcz, to jednocześnie symbolicznie pokazywał Jezusowi, że oddaję, zostawiam swoje stare ja za sobą, swoje stare po prostu zwyczaje za sobą, z tym, kim byłem, tym, kim wierzyłem, że byłem. Bo pamiętajcie, że musiał toczyć walkę wewnętrzną, żeby przebijać się ze ślepiego człowieka na taki, który może mieć głos, który się liczy. Te wszystkie ograniczenia zostawił za sobą w tym płaszczu. Wszystko, co go określał wcześniej, zostawił za sobą, bo głos wiary mówił głośniej niż cokolwiek innego. Bartymeusz zostawiał tym płaszczem za sobą życie, które do tej pory po prostu tusił po to, żeby poznawać coś nowego. I więc idąc do Jezusa Chrystusa, Jezus zadaje mu pytanie, które mnie po prostu zaskoczyło. Jezus pyta, widząc go, słysząc jak mówi, zmienił się nade mną, patrząc na ślepego przed sobą, pytał jeszcze raz. O, Panie Jezus, jesteś niesamowity. Mówi Jezus tak, werset 51. I zapytał go Jezus, co chcesz, abym Cię uczynił? Dlaczego Jezus Chrystus lubił zadać takie pytanie ludziom, którzy przychodzili po prostu do Niego? Czemu On często zadawał to pytanie? To było po to, żeby każdy, który wierzył w Niego, miał możliwość Jemu jednocześnie, Bogu po prostu wyznawać tą wiarę. Lubię bardzo ten zwyczaj, co mamy, gdy chcemy przyjąć Jezusa Chrystusa, że powtarzamy albo wypowiadamy pewne słowa z wiarą oczywiście, z szczerością, aby określać tym, kim jesteśmy. Ja wierzę, że chrzest na przykład jest tylko symbolem, ale symbolem zjednoczenia, które już wydawało się podczas Nowego Narodzenia. Bo podczas tego narodzenia, gdy człowiek nawraca się, narodzi się na nowo, to wykonuje się w jego życiu naprawdę taka przemiana duchowa potężna. Ale to wszystko, co jest w sercu, warto jest to wykazywać tak naprawdę na zewnątrz przez mówienie. A Jezus Chrystus bardzo lubi uwalniać tą wiarę, tą moc wiary po prostu w człowieka, po to, żeby on miał wszelkie prawa interweniować w życiu tego człowieka. Więc zadając mu to pytanie, to była ostateczna rzecz, którą musiał jeszcze robić Bartymeusz. Oprócz krzyczenia tam przy ludziach, musiał przed Bogiem samym tak naprawdę pokazywać tą wiarę, wyzwolić ją i pokazać tak naprawdę, ja nie wołam Cię tylko po to, żeby się bawić, ale jestem tu potężnie poważnie, śmiertelnie poważnie nawet, bo wierzę w Tobie. Jezus mówi, co chcesz, żebym dla Ciebie uczynił? A Bartymeusz opowiada mówiąc, mistrzu, żebym widział. Gdy czytałem ten fragment dawno, to nie zwracam za bardzo uwagi na słowo mistrzu. Ale wiecie, oczywiście, że każdy może być hipokrytą, oczywiście, że każdy może okłamywać, ale dla tych, którzy są szczerzy, tak jak Bartymeusz był szczerym człowiekiem w tym fragmencie akurat, bo odpowiedź Jezusa później to określa i to udowalnia. Słowo mistrzu nie było wypowiadane tak dla niego. Dla niego naprawdę Jezus się liczył. Jezus nie był dla niego tylko jedynym przyjemnością do uzdrowienia. Jezus był dla niego kimś o wiele więcej niż uzdrowiciel. On był dla niego mistrz. Co się stało, gdy został uzdrowiony? Nie poszedł do domu, nie poszedł kupić piwo i zapić i upić się jeszcze, nie poszedł tańczyć po prostu i tak dalej. Szedł za Jezusem. Jego serce było już wygrane wcześniej. Serce Bartymeusza było przygotowane na tą przemianę.
On pragnął Jezusa. Oczywiście pragnął uzdrowienie, ale pragnął przede wszystkim również Pana Boga naprawdę. Pewne jego nauczania Jezusa Chrystusa, które usłyszał wcześniej, miały takie potężny impact w jego życie, że ślady, które tam pozostawiały, nie dały mu innego wyboru niż przemieniać się na obraz, którą Bóg by chciał, żeby miał. Dlatego Jezus nie powiedział mu uzdrawiam cię, albo chcę cię uzdrowić. Powiedział mu twoja wiara. Czytajmy jeszcze w 52 wersecie, a Jezus mu powiedział iść, twoja wiara cię uzdrowiła. Wiecie, Jezus mówił mu iść, twoja wiara cię uzdrowiła. A co on robił? Szedł. Nie poszedł od Jezusa, ale szedł